Hey, croeso pawb i'r stream! Heddiw, ni'n mynd I bod yn chwarae Human Fall Flat. Ac, ni'n mynd I bod fi, Borgan a fy mrawd, Rhys, ond mae fe mewn y cegin ar foment. Ond bi fe'n fyna, ar camera hyn, yn eistedd fyna. Ond bi fi'n ar camera hyn. So, gobeithio bydd ti gallu clywed ni. Mae gen I fi mic fi. Oh, mae hwnna mor weird yn gweld... Oh my god, oedd yn mor funny achos yeah. Ti'n gallu gweld Cefn pen ti. So gobeithio bydd y mic hyn yn pigan I dau lan. Cool. Awesome. Yeah. Mae wedi bod yn amser ers ni chwarae Human Fall Flat ydi e? Yeah, mae wedi. Yeah. A ni wedi cael lot o atgofion dda yn chwarae'r gêm yma. Mae fe yn gêm eitha funny o ran y ffiseg. Yr unig peth dwi'n gallu cymaru gyda fe yw yr un ffordd mae gang beasts yn gêm dda achos chi'n gallu gweld nhw gyd yn floppy a trio fel thing. Ond mae hwn yn gêm fwy co-op lle chi gorfod gweithio fel tîm fel arfer, neu, fel, beth sy'n digwydd dyn ni fel arfer yw, mae un person really da jyst yn skipio, heibio popeth a gorffen e, a mae'r pobl sy'n gwan jyst yn neidio off ochr y cliff jyst I respawno yn y lle checkpoint newydd. Ond gawn ni weld bach o hwnna'n digwydd heddiw, dwi'n tybio. Right, I'm off. Okay. Yeah, so... Na, mae mechanism graplo ar pethau a tynnu fi hun fyny. Dyna'r unig peth a dyna yw rhan fwyaf o'r gêm yma a fi'n really struglo gyda fe. Ond fi'n siŵr heddiw bydd y diwrnod lle bydd e jyst yn clicio, you know? Yeah. Bendan. Yep, edrych ymlaen. Invite and invite. Right. Oh, good. Shift and tab. Boom. Yeah, so mae'n pa levels yn ei cael? Dyna Forest. Yeah, os chi yn gwylio yn y chat, rwch yn y chat I ni pa ffyrdd ydych chi yn defnyddio I cadw'n cool dros y cyfnod yma, achos mae wedi bod yn chwilboeth, mae wedi bod yn nuts. Bydd oedd e 30 gradd Celsius heddiw eto. Mae just yn bonkers, really. Ond, mae rewgell fi'n llawn o tip-tops. Dyna'r unig ffordd ni'n cael trwy hwn ar hyn o bryd. Tip-tops, ice lollies hefyd. Yeah, so, good. Nice. Yeah, we're just wedi bod... ddim oes fan gyda ti yn y tŷ, Owain? Fan? Yeah, fel... Mae gen I un fach fan hyn. Just like... Oh, right. Yeah, fel hwnna. Yeah. Ac mae gen I un a bwys fy gwely, ond mae'r ffenestr o'r gallu agor fan hyn yn actually gwneud like tipyn bach o wind tunnel. So mae'n okay, ond little bit. Ond rhaid chwaslyd right now, mae'r pen fi yn a bit damp. Right. Yeah. Ddim gwybod sut fi wedi llwyddo I wneud hwn, ond fi'n stuck rhwng doi blimyn pillar fan hyn. Na fi ddim. Mae'n ffain. Just angen dod nôl i'r arfer. Just anfon y tweet allan. Oh, cool. Chwarae humans or flat. Beth oedd fi'n enw i'r stream? Yeah. Toddi yn y hael. Toddi yn y hael. God, yeah. Yeah. Boom. Rwy'n cofio nawr beth yw'r mechanics. Ei! Ti o beth? Dyma'r sesiwn o. Bydd y naid a grapple yna yn ffain. Fi'n just yn hyderus. Fi ddim yn mynd I cael stage fright nawr a... Just cofio, neidio, grabio, tynnu eich hun lan. Yeah. Yeah.
Ie. Ie, mae yna... Ie. Os o rhain yn teulu, bych chi'n rhoi nhw gyda gangbys a sorry, beth yw'r un arall? Fall Guys. Dyna thing arall lle chi gyda'r elfen o platformer, lliwgar. Dyw hwnna ddim gymaint o fel co-op. Really, yn yr un ffordd, ond... Yeah. Na. Right. Actually, beth wedi bod eich hoff game multiplayer I wedi chwarae? Wel, ti'n gwybod beth fi'n mynd I ddweud? Ond am wynt. Na, ti'n gwybod beth? O ran, mae'n dibynnu, os ti eisiau dweud fel two-player yn cyfri... Wyt ti'n cyfri 2 chwaraewr fel multiplayer? Neu mae gorfod bod yn fwy na 3? Fwy na 3, like group multiplayer. Okay. Oh, okay. Os ti ddim yn cyfri Worms, byddwn ni'n dweud... Jyst mynd I nôl dŵr. Pummel Party. Dwi wedi joio Pummel Party llawer. Fi'n credu mae'r 2 sesiwn ni wedi cael o hwnna wedi bod yn wych. Helo. So. Helo, Rhys. Beth yw dy hoff multiplayer game ni wedi chwarae ar stream sy'n fwy na... sy'n 3 chwaraewr neu fwy? Ro hoffi game. Hoffi game hon. Yeah? Yeah. Na, mae'n yn good call. Fi'n cofio a lot o rai gyda James hefyd yn doniol gyda Human Fall Flat. Ond, I fi Pummel Party yw e. Just achos... Mae'r elfen yna bod chi'n gallu kind of curo pawb. A wedyn mae yna fel best mini-games, so chi'n gael fel extra pwyntiau a... Mae fe'n eitha cyffroes yn dweud, right ar y diwedd I gweld pwy sydd I ennill. Achos, nes I... mae'n eitha gwrdd. O'n i'n teimlo bod y gêm bach yn cyflym, ond mae'n neis bod chi'n gallu customeiddio, faint o troadau a stuff chi'n gallu neud. Achos, os oedd... ond na, oedd e'n good. It's gallu clywed Rhys ar y stream. Just checkio. Na I checkio nawr. Just siarad Rhys. Helo. Na I just gwrando ar fe am eiliad. Chi 2 siarad? Bonjour. Bonjour Rhys, sut wyt ti? Ça va bien. So ni'n just testio eich mic levels? Helo. Cymraeg. It's gallu dweud mwy na helo? So beth mae gen I bwyd. Yeah. Mae gen I sglodion, parsnips, peas, sweet corn. Mae'n swnio'n gred. Sprouts. Sprouts. Garlic bread. Mae gen I burger, Linda McCartney. Garlic bread? Garlic bread? Nice. Alright. Okay. Hey Rhys, ti eisiau ymuno? Wedi anfod ti yn shift tab. Ar un tro. Shift that tab. Oh, right. So beth oedd un ti o? Rwy heb cael bwyd eto. O, dim bwyd! O! Na, dim bwyd. Fi wedi dweud Pummel Party, mae Rhys wedi dweud Human Fall Flat. Beth amdano ti? Either Pummel Party neu Human Fall Flat. Rwy'n mynd I dweud y dau. Okay, digon. Rwy wedi really hoffi y fact mewn Human Fall Flat ni wedi chwarae fe efo like 6 pobl a mae just dim byd ond chwerthin. Literally. Fel y tro yna roedd y cymeriad fi yn cael ei pen stuck o dan y drws. Roedd bawb yn just marw chwerthin. Ond hefyd Pummel Party, just really hwyl. Nice kind of board game style noson. So roedd fi'n really hoffi'r dau. Fi'n hoffi'r elfen strategol o Pummel Party, lle chi'n gallu... chi'n gallu kind of meso fe lan i'r person sy'n ennill ar eich tro olaf, a mae'n gallu cael... Mae'n gallu cael... wneud gwahaniaeth mawr. Mae'n eitha fel cnaifin, ti just fel...
Ti'n gallu bod yn eitha sneaky yn y game yna. Yeah. So mae hwnna'n good. Okay. Ydy ni'n barod? Chi eisiau dewis Yep, map ready ni to chi go, sir. blyddio? So, Ei. yr un forest. Ydyn ni wedi... Oh, brilliant. Ydyn ni wedi Na, chwarae ni- hyn o flaen? Ni heb. Na? Cool. Mae Kieran yn dweud, hello boys, sut ydych chi'n delio gyda'r beat yma? Wel, Just o'n i'n dweud, dŵr. digon o ddŵr, a tip-tops fi'n mynd i, falle na i'n mynd i'n ôl tip-top nawr. Just i gael, cadw chi just yn tymerydd lawr efe. Hefyd, bod yn noeth. Bod yn noeth. Oh, nice. Okay, nid just fans thing yw yn chwarae, Rhys. Mae rhaid ni atgoffa chi hwnna yn aml. Fi'n gwybod oedd cynnig i chi wneud hot tub stream, ond ddim wythnos yma. O, ni angen hyn. We're just really Oh, solid. ydyn ni? Okay. Nah, let's Okay. go through that cliff. Gwyffio fe. Okay. Yeah, buy a Good. car. Na, ti'n gwyffio fe, beth ti'n neud? Bydd e'n respawn o ta beth, bydd e? Yeah, probably. Siwr fod. Os o e mor bwysig â hynny. Ei. Oh, wine! Oh, Rhys man. Sorry. Rhys taflu fi hefyd. Brilliant. Yeah, just dŵr really wedi bod yn yfed. Actually, really bod yn yfed. Energy drink hyn, o enw Sneak. Mae'n like, Sneak. yeah, mae'n like powdered energy drink, so Why? mae fod i bod yn, you know, fwy, quotes, healthy, or does dim sugar mewn it. A mae'n like, it's like packed with B vitamins, vitamin C, stuff like that. So, Powdered. yeah, so mae'n dod mewn powder form, a ti'n just cymysgu fe efo dŵr. Oh, right. Okay. So ti'n cael like big shaker bottle, roi little scoop mewn y Okay. dŵr, a wedyn, Ah, right. Okay. yeah, a Of wedyn, course, yeah. Na, nes di yeah, so hwnna wedi bod yn cadw fy intake dŵr lan oherwydd mae'n flavoured. Nes di trio Oh, te good. newydd hefyd. Oh yeah, te newydd, Rhys wedi prynu matcha tea o Fancy Coffee. Fancy coffee. Hey, Cofio fancy cael eich coffee. Ble o mae fe Fancy dyddi yma? Kieran yn dweud fans yn unig yn chwarae, lol. Yeah. Fi ddim yn siŵr pa cynulleidfa fi'n ni'n cael am hwnna, ond... Cynulleidfa gywir. Oh yeah. Coffi yna. Fans yn unig yn chwarae. Oh man. Yeah, pam ydi yn ddim ar gael mewn Cymraeg. Disgusting. Yeah. Yeah, ti'n iawn fyna. Ti angen... Ni angen meddwl am popeth. Fe, weles i poster yn swyddfa ni, a mae gyda menyw fel silhouette o dyn a fenyw yn cusanu, a yn y cefn mae'n dweud bopeth, neu popeth yn Gymraeg. So, you know, mae rhaid... Na, mae ni'n neud y streamo a Twitch a YouTube. Mae'n bwysig bod ni'n... Nes i bron dweud rhywbeth bydd yn gallu cael ei cam cynnig. Nes i dweud bron llenwi bob twll gyda'r Gymraeg, ond dyw hwnna ddim yn beth o'n i'n meddwl dweud. Ond ti'n gwybod beth fi'n meddwl. A pan fi'n dweud twll... Ni'n dwi... Dos yn Cymraeg. Na. Fi'n meddwl void, fel... Yeah, very cool. Oh dear. Yeah, it's like gair gwell na twll mewn Cymraeg am foi. Gwagle. Okay. Pob gwagle. Space. Oh god. Beth yw crevis mewn Cymraeg? Crevis. Oh, hwnna'n gair dda. Crevis. I dots. Diolch am ail dan ysgrifio Kieran. Rwy'n fi'n hoffi'r text-to-speech hwnna. Just clywed y text-to-speech yn dweud Oh, llenwi no! bob twll. Oh, wow. Diolch am ail dan ysgrifio. Oh, legends. Croeso nôl i'r criw. Hey. Oh, yeah. Oh. Okay, done. Oh. Not funny. Oh, miso. Fel chi'n gallu dweud dyna yw ein fel guarantee.
Hwna'n ar y wefan wahanol, pawb. O ie. Hwna'n ar ôl oriau. Yn chwarae ar ôl o'r... Yn y nos. Yn chwarae yn y nos. Oh gosh. OK, sut o'ch chi di... Mae pob conversation i cael ar stream yn just devolfo lawr. Ie, fi'n gwybod. Ti'n gwybod pam? Achos mae'n tywydd boeth yw e. Ti'n gwybod, mae nhw'n dweud mae pobl yn... Wel, mae anifeiliad, ond fel arfer, merched yw fe, yn dweud, they're on heat. Achos mae nhw'n gyda'r corn. Ti di clywed am hwnna? Os mae fel anifeiliad sy'n benywaidd, mae adeg o blwyddyn lle maen nhw gorfod... Tiod? Mae fel... Achos fi'n byw ar ffarm, fi gallu cael y metaphors i gyd nawr. So, mae yna adeg o'r blwyddyn lle mae'r ceffylau gorfod cael y stallion i ddod draw a dweud helo. So, bach o National Geographic fan hyn hefyd. Wel, dig fi cathod hefyd os ti'n cael cath. Oh, right. Yeah. Right, sut ti'n... Go on. Mae cywig fi cael cath ar rhywun ar heat. So rwy'n just gyd i bod fi'n gwneud o'r miawr a like rubber i chi'n lan arno fe. Oh. Yeah. Okay. Get away from me, cat. Bach yn awkward os ti ar Zoom call really pwysig a chi just gyda cath yn rwbio ei hun ein arno ti. Kieran wedi dweud yn chwarae gyda chi. Oh. Wow. Under tea. Oh god. Nes i just deall y full permutations o hwnna. Oh god. Oh, mae hwnna'n tricky. Hey, fi wedi gweld checkpoint nawr, ydyn ni'n gallu just marw. Mae'n twll yn y ffens fan hyn. Oh my god. Okay, there we go. Na'n neud hwnna yn lle. Gyrru fi. Okay. Chi'n dweud? Oh, mae'n dweud. Look out. Bonk. Limbo like me. O, ni angen, like, gollwng rhywbeth ar hyn? Ie, fi'n credu mae yna rhywbeth arall fan hyn edrych. O ie, ni angen cael... O, ydi hwnna'n battery? O ie, ni angen connector hwnna. Puzzle, mae puzzle yma. Peth tu ôl ti? Edrych. So mae... Ie. Mae yna gwifrennu ar hyn. Ni angen symud hyn mas o ffordd. Huh? Oh. Okay. So ni roi hwn fan hyn. O, mae'n agor? O, yn agor e then. Agor e then. O, falle ni... Oh, I don't know. Edrych, oherwydd mae yna gwifrau... Mae yna connections am gwifrau ar yna peth hyn in front of fi. A wedyn mae yna connections ar gwifrau peth ar y wal. A mae'n edrych fel bydd hwnna'n... Be? Gwifren mewn yna. O, mae gwifren mewn yna. Nice. Alright, glass. Oh my gosh. There we go. Boom. Mae gen I box. Lan fan hyn. Yay. Un gwifren, da fi. O, mae'r gwifren arall right lan fan'na. Rhys edrych. Ile? Lan fan'na. Oh. So ni angen... Ni angen mynd lan rhywsut. Ni angen cysylltu hwn, ydyn ni? Y gwifren glas gyda'r pwynt glas? Yeah. O ie, fan hyn, boys. Ni angen dod o fe fan hyn, cael y gwifren a cysylltu fe gyda'r thing yn y cornel yma. Fi'n credu. Ond ble mae'r gwifren coch? Mae'n tu ôl ti. Lan ar y cliff. Oh. Fel dan fan'na. Okay. Yeah. Actually, so... Be sy'n lan fan'na? Dyma un yn nhw mewn. Tan. Oh, marshmallows! Marshmallows? Oh, yeah! Weithio nhw'n vegetarian. Wy, wy. O'n nhw ddim roast o hynny. Achievement unlocked. O ie, nhw'n roast o hefyd. O, ti di roast o marshmallow? Did you? Yeah, roast o marshmallow. Isn't it rubby? Right, mae glas ar glas nawr, boys. Oh, wow. Ti'n brifo dy hun os ti'n neidio yn y tan? Na! Sorry. Dyle hwnna bod yn given, surely. Yeah, ond...
O, dwi di gynnu fi marshmallow. Sorry, Rhys. Just yn meddwl. Right, rwy'n meddwl... So sut ni'n mynd lan... Oh my god. So... OK, rwy'n meddwl rwy'n gwybod. Ni angen symud yr un hyn nôl eto, a wedyn... Wait, dim yr un fi. Na'r un hyn. Hey, hello Stefan, shwmai. Hey, croeso, croeso! Right. Ma fe'n dwym, mae blimmin Mae o'n nuts dwym. yn dywe. Ie. Oh, Ynchwysu. Ynchwysu. Fi cael lot Ynchwysu. o rain. Hwna'n swnio fel... rhywbeth O, arall. yn ti trio tynnu hynna, ti'n methu? Ie, Bocs ar hwnna. it's gallu cymryd y box, but... Rwy'n meddwl ni angen... Mae yna ledge fan hyn i gallu Ie, ni'n neud e, rhoi y roi box jyst- arno. Ie, yn cael e. O, na, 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 na. Aros hwnna, aros hwnna, aros hwnna. Na, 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 na. Na, mynd nhw. Ond paidiwch o symud e. Ie. O, heli. Right, ie, aros Ie, hwnna. gallu ger cael lan. Ni'n trio. So, ni'n neud... O, Rwy'n dal e. Eisiau fi wneud rhywbeth. O ie, ti lan. Nice. Ie, I'd gallu connecto'r peth glas eto. Rwy'n fi angen symud. Ie. Okay. Oop, bangor. Right. Yeah, cool. na, fi, dyna'n gwybod i ti. Nice. A fi jyst angen pigo fyny right ar y diwedd, nid... Oh my gosh. O'n i wedi gwneud e'n ffain tro cyntaf. Ie, mae'n finicky. Ie, yeah, achos mae'n pwynt... O, dyna ni. O, fi ddim eisiau tynnu fe mas. Dyco lawr. O! Ok, neud yn dros dy fe. Yay! Yay! Da iawn, tîm. Awesome. Hooray. Oh. O! Booze barrel. Be di hyn mynd? Mae'n fel mae yna cwpl o llefydd ni gallu mynd fan hyn. Teimlo mae'r pickaxe yma'n mynd i fod yn defnyddiol, ond ni ydy jyst yn darn o'r... Mae'n eich fawr yn sound, ydy? Alright, mae'n off. O, na mae yma. Mae yna gat right lan fan hyn. Ok. Jyst eisiau trio gweld, achos weithiau maen nhw'n gadael fel offer. Mae'n gallu bod yn red herring a chi ddim gorfod cael e, ond fi yn teimlo falle bydd e'n defnyddio. Mae hyn yn agor gat lan fan'na. Mae yna gat right lan y top. O'r corridor hwnna. A mae yna... Ond mae'r gat yn cael pryd ti'n, like, dal fynd. Ok, o ie, roi'r bloc yna then. Mae Rhys ar y syniad cywir. Ooh. So mae'n gallu wedjo gat ar agor. Ond ddim fel na, surely. Na, fi'n neud e. O. Ie. O, fi di... Damwain, sorry. O, da iawn. O, na, mae'n ffain. Mae'n dal bod yn oce nawr. Wedi ffeindio cerrig. Fi eisiau agor eto. Achos gallwn ni mynd trwy. Ie, rwy'n just dod hyn lan i ti. O, na. O, wedi ffeindio rhywbeth. Mae'n edrych fel battery. Wedi ffeindio portable battery. O, neud i'n connector. Yn siŵr beth mae'n. Ok, fi trwyodd. So, probably ni angen y pren trwy hefyd. So, aros fan am eiliad. Na i mynd i nôl ac... O, na i gadael y pren... Gwthio'r pren trwy. A wedyn... Oops, wait a sec. Just go struggle out yn bach. Ei, dyna ni. Right, nawr... Mae dy fi'r doi peth yma.
trwy. Dwi'n Beth siŵr arall? os y tren yn actually amazingly beth i ddweud. Yeah. River just Okay, yn well- decoration. O, mae'n dweud saving nawr, so rhaid bod ni wedi gwneud rhywbeth. Ie. Rhys, gyd llagor fe, rwy'n cymryd y battery peth trwy. Mae'n edrych fel, ni angen troi y back power yn yr ladder peth tu ôl ti. Oh, oh, actually. Oh, gosh. O, fi di jamio. Oh! Nice. Beth oedd flan? Ti di mynd lan o lifters? Na, river button ddim gweithio pryd rwy'n gwasgu e. Right, sut wyt ti'n cael hwnna draw fan hyn? O, falle oedd angen y darn pren yna i gallu Ie. dod draw fel pont. Steph, oes, dwi'n credu mae Steffan gyda Oh, Human God. Fall Flat. No! Dwi wedi cael stuck. Oh gosh. Beth sy'n troi drws o Rhys? Just dechrau, ble ni di dechrau. Oh. Ie, yeah, oedd ti gallu cael yr lift i gweithio neu na? Na, nes i neidio. Mae'n y battery. O, gwych ar yma. Ie, yeah, ddim siŵr beth mae hwnna am, ddo. O, mae'n cwestiwn dda. Fi'n yn siŵr. Beth yw hyn? Sorry, o'n i ddim yn siŵr. Ddim siŵr, Rhys. Gweithio ar y Mac? O. I ddim siŵr, Human actually. Fall Flat. Na fi. O, oes. Ie, fi'n siŵr ti di bod ar sesiwn o blaen dyn ni, oedd ti? Steph? Na i check ar prysau. O, na, falle... Falle oedd e. O, Rosin D o dda. Fi falle. O, dwi'n gallu defnyddio'r boulder thing yma. Ooh, pardon me. Smashio lawr y statue. He came in like a wrecking ball. O, na, gêm arall na. Stick Party o'ch chi di chwarae gyda ni, efe? A cwbl o gemau eraill, fod yn dig. Stick Party! Oedd hwnna'n good game. Hoffi'r cerddoriaeth yn Stick Party. Oedd e'n proper fel techno, oedd e fel... Yeah. Stick Fight. Sorry, ddim Stick Party. Stick Fight oedd y pendant. Ie, oedd skills gwych gyda Steph yn chwarae game yna. Stick party. Ti'n cofio Stick Party? O, Rhys, o ti'n eitha da, no? Ie, mae'n game cystadleuol iawn. O, nice, hwnna. Good. Mi symud o'n nawr. Ie, ddim siŵr beth ni'n gwneud efo hwnna, Rhys. Mae clirio'r ffordd falle i'r Ie. thing dod trwy. O, falle chi angen cael y momentum i gallu bwrw trwy'r wal arall gyda'r thing hynna. I don't know. Just dyfalu ydw i. Hwnna ffenest. Ie, dyle fe bod yn okay nawr. Just neud yn siŵr bod e'n hollol glir. O, ydyn ni'n gallu rhoi hwn ar ben y hwn? Neu na? O, ti'n swingio'n rownd, Rhys. Mae'n draw. Di hwnna'n rhyw fath o magnet, ti'n meddwl? I'm sure. Mae'n cael coch a gwyrf arno fe. Fel yr, fel y cablau. Coch a glas, ti'n meddwl? Ie, coch a... Beth oedd fi'n dweud? Coch a gwyrdd. Oh, coch a gwyrf. Ie, coch a glas. Coch, gwyn a gwyrdd. Mr. Earth. Mr. Earth. So ie, rwy'n ddim Okay. siŵr beth hwnna am. Ah! Ie, ni... Mae ddim yn teimlo fel thema forest nawr, ydy e? Mae hwn fwy fel like... western. Yeah. Yeah. Ti'n iawn lad fan y Rhys? Oh! Frwy now. Oh!
Stick fight. Ooh. Ie, fi bendant wedi adnabod yn ddiweddar mae 'da fi hoarding tendencies. Yeah. Achos y ffaith o'n i... Es i'n grach achos nes I colli mas ar really good deal mewn car boot sale. Ond, dwi ddim hyd yn oed... Oedd e basically, oedd e'n y steering wheel rasio a pedal. Ond dwi ddim hyd yn oed yn hoffi gemau rasio. So mae'n pathetic, really, bod fi mor grac am rhywbeth. Dwi ddim... probably mynd I defnyddio llawer. So yeah, fi'n credu mae yna issue fyna fel hoarding tendencies o gorfod casglu stuff a cael deals gwych. Achos fi'n gwybod bod y gwerth yn lot... Wel, mae ond yn werth rhywbeth os chi'n mynd I ddefnyddio fe, I suppose, of it? Logically. Just cael ei ar display shelf yn fine. O, diolch. Chi wedi gwneud fi teimlo bach yn well nawr. Na, rhaid o'r un peth efo'r Star Wars figures. O ti? Oh, okay. There we go then. Nes I mynd ar y ffordd carreg. Yeah. Yeah, na, dwi wedi bod yn casglu Star Wars figures. Rwy'n arfer, well, rwy'n casglu mainly Black Series figures. Ydy yn fel type... Ydy hwnna'n type penodol neu unrhyw beth fel memorabilia Star Wars? Just the figures. Ah, okay. A maen nhw'n fel rhan o casgliad specific, yeah? Yeah, well, maen nhw'n like yr... Ah, okay. Like fel Ryan. Mae'n cael look. Sorry, bydd bach o delay, so bydd rhaid fi aros 10 eiliad wedyn a byddai gallu gweld beth ti'n siarad am. Oh, cool. Oh, yeah. Maen nhw'n cool. Ond hefyd yr 6-inch figures hefyd. Okay. Okay, yeah. Ryan yn 3.75 inches. Wedyn Ryan yr 6-inch figures. Maen nhw'n cael like different lines. Ah, okay. Yeah. Oh, cool. Ah. A bydd yn anfod Ti'n beth? lluniau nhw. Mae hwnna'n rhywbeth sy'n syni fi lot bod ni ddim di chwarae lot o gemau Star Wars o gwbl ar YnChwarae a bod ti'n fan mawr. Rwy'n ni yn trio chwarae Battlefront 2, ond rwy'n fi methu streamio fe. I don't know, ddim siŵr pam, ond rwy'n lagio. Ond does na rhywbeth ar... Mae yna rhywbeth ar Xbox Ultimate nawr lle mae Squadrons neu rhywbeth? Ydy hwnna'n... Yeah. Ydy hwnna'n rhywbeth werth chwarae? Rwy'n fi'n joio fe. O, fi'n mysio. Okay. Mae'n like... Mae'n just like fighter pilot game, ond Star Wars. Oh, right. Mae'n eitha hwyl. Okay. Cool. O, pan chi... Actually, fi'n dweud celwydd, o chi dau wedi dawnsio I Star Wars Connect. So, ni wedi chwarae Star Wars Connect ar Xbox 360. Oedd hwnna'n epic. So, na, ni methu. Yeah. Now this is pod racing. Oedd hyn mor funny. Oh, sorry, mate. Yeah. That's my ship. Yeah, that's my ship. It's my ship. That's my ship. Mae'n classic video, os ti heb gweld gwylio fe nawr. Neu ar ôl y stream. Mae'n werth e just am moves Risa o wain. O'n nhw'n tynnu'r moves, oedd e'n ffantastig. Oedd e just yn amazing. Yeah. Yeah, bydd fi'n ffeindio fe nawr. Mae'n... Tynnu e fan? Wedi tynnu e fan? Perhaps... Oh, rhywun angen startio fe, like... Efallai? Neu ni just... Yeah. Ni, ydyn...
Ie, ond ydy hwnna achos mae'r cadwyn arno fe. Os ni'n tynnu'r cadwyn off, fi'n siŵr bydd e'n gadael ni mynd arno fe. Wyt ti? Wedi tynnu y bant o'r ffrwnt. Oh, right. O, mae jyst yn kind of hongian i'r ochr, ydy e? O, falle ni angen kind of... O, na, ti methu. Rwy'n mynd dweud ti'n gallu fel manually trio... Na, mae hwnna jyst yn un o'r pethau i'r... O, beth os ni yn trio gwythio fe off? O'n i'n methu, mae'n re-drum. Right, anghofio fe. Dyna fe. Dyna'r fideo o'n i'n siarad am. Yr un Star Wars. Yeah. Mae'n funny. Ble ti'n mynd? Water tower. Now this is pod racing. Ydy ni fod mynd lan fyna, Rhys? Na, fi yn meddwl. Falle ni angen mynd lan y coeden gynta? O, na. Na, fi'n credu mae hwnna just yn addurniadol. Damn. Na, fi'n mynd i gweld, os fi'n cwmpo off, ydy e'n mynd i gael fi just dod i chi. Ydy e? Yay, mae wedi. O na, ti'n gwybod beth ni'n gorfod wneud? Cymryd y cadwyn off y coeden. Mae'n trapped around the front o'r blymyn awyren. Ie, ond os ni'n tynnu'r ond os ni'n tynnu'r coeden wyren nôl a neidio lan a cael e off y branch y coeden. Beth yw'r branch? Cangen y goeden. Bydd ni'n ffain then. Fi'n credu. O, fi methu mynd lawn fan'na. Wyt ti'n gallu neidio ar ben e, trio, like, tynnu fe lan? Ie. Pryd rwy'n tynnu'r awyren nôl. O, mae Rhys arno fe. Oops, sorry. Sorry. Go on, ti tynnu fe off. Oh, Yay! Oh, mae dim yn headphone. Gwthio fe off y diwedd nawr, neu ni angen trio cael ei weithio? Ni'n just angen gwthio fe i'r wal. So ni'n gallu dringo. Oce. Rwy fi eisiau headphone, hwn yn boring. Oh no, Achos ni'n siarad am squadrons. Mae'n rhy llithrig. Diolch. No. O, beth sy'n lawr hyn? Hwna'n uchel, fi'n siŵr sut ni'n neud hwnna. O, ti'n mynd drwy hwnna. Beth sy'n lawr fyna? Ni angen mynd lawr fyna. No, fi'n credu. O, rwy'n stuck. Ti angen help? O, rwy'n methu dod nôl lan. Beth oedd cost yr Steam Deck 512 gigabyte oedd e? 500? 500. Dwi'n meddwl? Mae just un o'r purchases na, ti just gorfod cael. Fi'n deall pam est ti am yr un fawr. Wel, rwy heb... Helo! Rwy heb di Emrys. prynu fe. O na, fel just a reserve yeah. pedwar pint thing na. Yeah. Rwy heb gwneud fy'r menydd. O na! Right, rwy angen mynd nôl, retrace the steps, ffeindio'r little couple o hwnna, dod fe nôl, so na gall cymryd fe lan yn y lift. O na. Rwy'n gadael fe. Cadwyn, ti'n meddwl? Beth? Pa couple? That little peth rwy'n ni'n cael, you know, the battery peth? O na.
Hey, hello Emrys, shwmai. Sweetie. Helo. Sut oedd y barbecue mwy'n pwysig? Oh yeah, roedd hwnna'n swnio'n nice. Barbecue I yn don't y know tywydd perffaith. hyn. Rwy shrimp ar barbie. O, Diolch beth yn oedd fawr. hwnna? Beth oedd hwnna? Rwy shrimp ar Fine. barbie. O, beth oedd hwnna? Pob tro ti'n dweud am yn fwy a fwy offensif i'r byd, ddim just i un lle. Just, Wyt ti'n gwybod ble oedd fi'n neud e? Ie, mae fod i bod yn Australia. Ie, da iawn. Wel, Yn swnio. rwy shrimp ar barbie. o dylech chi ddim cyfadde bod dyna oedd e, achos... Oh. Rwy methu gwneud Ma bach o West Country fyna. Bach fwy o West Country. Alright, shrimp yn y Barbie. Oh, now a barbecue. Oh. Oh, man. Oh, right, nawr ti angen mynd yn y lift. Rwy di ffind Right, fi'n mynd i- boyfriend a teledu. Well, Dwi'n siŵr os ti angen yn. Wyt ti'n gallu gwasgu... Wyt ti angen Wel- gwasgu'r bwtwn reis? Lan y top? Rwy'n rhywbeth arall. O. Oes rhywun Eh. ar bwys y tŷ hynna? O! Rwy'n o dan y lift. O na, rwy di mes o hyn lan. Y fi achub y boyfriend neu fi achub y hun? right, iawn de, dwi'n diet ac mae'n boeth. Allai ond ddychmygu o'n i'n charming as weddill oedd yna ac ddim yn pigog o gwbl. Ie, bydd hwnna wedi windio fi lan. Ti'n methu bod ar diet yn mynd i'r barbecue, wyt ti? O, oh, fyna'n gallu bod yn anodd. Mae y Oh, disgyblaeth sydd angen. Chwarae teg. Ti'n gallu cael cheat day? Cheat day, ie. Ie. I'll just peidio Ble wyt ti? trwy gadael fe newid mewn i cheat month. Neu cheat forever. O na, fy'n iawn, fy'n iawn. You know what, fi jyst yn mynd i neidio off nawr, fi wedi cael llon bol. Wedi ffind o boyfriend? Dwi wedi cael llon bol. Dwi wedi neidio band cliff. Ie, yeah. Mae'n dramatig iawn yn y byd yma. Wey! Na, oce. Wel, na, fi deall hwnna. Dwi wedi cael gormod o cheat days yn barod, hwnna yw'r broblem. Ie. Yeah. Fe. Oh, yes, fi wedi respawn ar right ar bwys chi. O, wel, ma' hwnna'n digon teg, Emrys. Da iawn am bod yn disgybledig. O, chi wedi rhoi nhw i'r ochrau anghywir. Chi wedi rhoi nhw'r ochrau anghywir. Fyn'r beth diddorol drefn hyn? Na, nes i ôl y boyfriend fan o a teledu. Ah. Ie, ti wedi linko nhw lan i'r ochrau anghywir, ie. Look. Mae'r glas fod mynd i'r glas. Yn siŵr. Right, ti angen tynnu'r ochr arall achos mae'n magnet. Rhys ti allu tynnu'r actual... Fight the system. Rhowch coch mewn Okay. glas. Well. There we go, there we go. Now try o gwmpas. Achos mae ddim yn stretcho mor bell â ni. Okay, right. Right, fi'n mynd i just ail pigo fe fyny achos fi ddim gyda'r skill fan hyn. There we go. Oh. Fel, da mai. O. Ochr anghywir. Na! Ti allu tynnu e off, please, eto. Sorry. Right, there we go. Rhoi yn y twll, pawb. Oh! Flip o fe. Eto, there we go, there we go, there we go. Mor agos i fe. Yeah. Okay, dyna un. Sefyll ar platform Rhys, just in case mae'n mynd lan. Oh, mae yn! Oh yeah, mae e. Good. Big brain. Right. Oh na, mae'n mynd lawr! Wait, mae'n ffain, mae'n ffain, mae'n ffain. Ydy yn mynd lan ar... Sut is ti troi fyna? Hwnna'n amazing. Ys dim byd mewn fan hyn. Ti ac yn mynd lawr i... Oh, serious? Oh.
Okay, Na, does so... dim byd. Ar wedi dod at. Mynd lawr stawr, ti'n gallu mynd lawr stawr tu ôl ti, edrych mynd tu ôl ti. No, Yeah. funny. Ond eisiau trio mynd nôl trwy'r ffenestr. Emrys, fi'n mynd i gofyn Emrys yr un cwestiwn. O'r gemau online multiplayer ni di chwarae, a ti di chwarae ar stream, beth yw eich hoff gêm? Ni wedi bod yn trafod e ar y stream yn gynt pan o'ch chi yn y barbecue. So yeah. Ond i ddim yn cael dweud worms am rhyw reswm. Hydrate, nes i pawb. benderfyn. Diolch, Emrys. Yay. Ti'n gallu clywed fi? Fi di cael fi. Bwysig yn yr... Bwysig yn y tymheredd yma. O, sled? Sick? O, ar streams ni. Emrys. Ar streams ni. Achos, you know, ma lot dyn ni i gyflawni a chwarae yn y dyfodol, ond o pethau ni wedi wneud hyd yma. Right, fi'n mynd i nôl dŵr neu diod nawr. A byddai nôl. A bydd Emrys wedi ateb pa gêm. Right. Sglodio. Be oedd y game really crap na wnaethon ni chwarae am fel hanner awr? Beth oedd hwnna? Oedd fe'n yr un delivery? Na, rwy'n ni'n chwarae hwnna am mwy na. Hanner awr Beth oedd y game Ghost Hunters? Phasmophobia. Roedd hwnna'n un da, dda. Ie, wyt ti'n hoffi hwnna. Bach na arall, ond rwy'n yn da. Ie. Oedd fe'n yr un delivery? Ti'n meddwl am Emrys? Delivery, ti'n methu cofio game. Na, rwy ti ddim chwarae fe. Easy Land It was called, Nes i edrych tu ôl ti. Rwy'n stuck. Oh! Right, mynd i trio roi hyn o flaen hwnna. O na, rhaid yn rhoi ar ben e oherwydd mae'n yn y hael. Ie, fi'n meddwl ni angen... Mynd i hwnna. Nofdio? Na, dim nofdio. Jesus. Ewch mlaen. Pren. Ti'n methu adro drws ti? Na, ddim edrych fel o. Right, ni angen defnyddio'r ice y ia am fel platform. Ond mae'r hael yn gwneud fe, like... Right, so ti'n cefnu dda. Yeah. Da iawn. Sorry. O na, mae'n... O na. Falle allan yn dweud, ie? O, da iawn. Rwy'n lan. Beth os hwnna, mae'n gyffio ti? Right. No! Mae di weld, Ie. Dros i hwnna efo Carnage Monopoly ar tabletops.
Sim money. O na. O, nid y gemau gweithaf ni di chwarae. Achos, I suppose, o ran streams, mae hwnna'n neud stream diddorol weithiau pan mae'r game mor rubbish. A fe'n rhwystredig, ond, oh my god, oedd y tabletop na, topped it all. A wedyn, fi'n credu, oedd y game delivery na, just massive letdown. O'n i'n gutted achos o'n i mor cyffroes, o'n i'n gwneud gymaint o fuss i gael e. And then, o'n i'n chwarae fe, oedd e just ddim di gwella. So, Yeah. so, ti di dweud y streams, ond pa dwi'n yn siarad am y rai gweithaf heb sôn am Worms eto, Morgan. Oh, here we go. Here we go. Ei, da iawn, chi yn blymun yr eira nawr? Yeah, ni'n trio... Mae hyn yn really bloody galed. Balance o blymun pren hyn ar ben yr ice cube. Right. Stop your hael Toddi'r ice cube. Wow. Okay. So, just i chi gael... yeah, o'n i di dewis Pemel Party a Human Fall Flat fel y doi o'n i'n hoffi, ond yn edrych i'r dyfodol, you know, gyda'r Ultimate Xbox thing, mae Gang Beasts, mae cwpl o rai. Oedd Emrys di cynnig Farming Simulator 2019. Fi'n siŵr bod ni'n cael 2 awr o hwyl ar hwnna. Mae'n ironic. Oh, damn! Sorry, fi di mess fel an. Sorry. The mistake. Sorry. Stream Tower Unite yn hwyl rhywdro. Yeah, oh, sorry. Oh, na I just ddim cyffrodd unrhyw. Sorry, na I just afid y lemonade. Rwy'n gallu trio symud yr ice block yna. Trydydd tro wedi trio fe. A trydydd tro ti. Dawn Rhys, na i wneud yr un nesa. Rwy'n ddim yn bai fi tro hwnna. Oedd hwnna'n bai fi. O'n i'n trio helpu a bod yn defnyddiol, ond o'n i ddim, sorry. Yeah, Stream Tower Unite. Ti di gweld hwnna, o? Na. Aeth Emrys rannu fe ar Discord, ar Discord YnChwarae rhyw noson na. Oh my god. Mae chi'n gallu customise o characters. Oedd Emrys yn Buzz Lightyear o fel PS1 game. Mae'n just amazing beth chi'n gallu neud arno fe. A chi'n gallu chwarae pob math o fel mini-games a mae bach fel casino fanna hefyd. Mae'n diddorol. Just yn gweld Buzz Lightyear yn dabio yn y disco. Mae'n funny. Efallai dylen ni roi hyn... Ie, hwnna beth rwy'n trio gwneud. Ar draw fyna, yn gyntaf, a wedyn tynnu draw. Ie. Mae'n trio dal fe. Should be... Just yn teimlo mae'r bwced yma'n mynd i bod yn bwysig rhywsyd. O'r rwy'n oes gawr yn fynd? Ffordd all rownd y fe. Alla gawr... Neu ddim dod yn agos na. O, ti cael e? Da iawn. Sorry, o. Okay. O, na! Swing. Swing. Campo. Ti'n compo? Oh, God. Okay. Right. Bai. Tynnu fe nôl, neu mae'n mynd i... Oh, sugar. Ni ddim maco fel lan ar ni. Yeah, mae di toddi gormod fi'n credu i Rhys. Oh, definitely mess o fel lan nawr. O, rhain lan. Pawb wneud i off, pawb.
Beth di Stream Tower Unite te? O, mae'n fel... Ond falle bydd Emrys yn gallu esbonio fe'n well, ond... mae fel open world lle mae lot o pobl yn gallu chwarae gyda'i gilydd a mae lot o fel fel arcade games, mae casino fyna, mae fel loads a loads o mini-games wedi dosbarthu mewn byd gwahanol. Falle fi ddim yn gwerthu fe mor dda, ond rhaid i chi kind of gweld bach o footage o fe fi'n credu yw'r ffordd gorau i'w cael syniad. Yeah. Swnio fel PlayStation Home, ti'n gweld hwnna? Yn hwn beth yw'n gweld PlayStation Home? PlayStation Home, yeah. Off-brand Oh, yeah. PlayStation Home, Emrys wedi dweud. Rwy fi'n absolutely caru PlayStation Home. Oh, so edrych ar screen fi? Yeah. Y iad o hwnna. Oh, no weird. But they're just like I'll appeal. Yeah, how old you go about it? Huh. Yes, mae'r beth ni'n gwneud fel hyn. Mae'n weird, fi tu fewn i'r ia. Ie, yr un peth digwydd i Rhys rhwng y iar yn ail y piro. Yeah. Ni'n neud hwnna? Ni'n like tynnu hwnna lawr i'r beth? Ti'n just neidio? Oh! Mae Emrys ti dweud, mae efo'r un vibe, ond mae pobl wedi ripio models o gemau eraill ydi o. Dwi'n cael water gunfight efo Hulk a dwi'n Goku ar hyn o bryd. Neu Goku ar hyn o bryd, yeah. No! Wel, bydd e'n gret ar gyfer sesiwn stream fel oedd Emrys yn dweud, achos ti gyda'r elfen o just chwarae yn biti a just y randomness o pethau. Yeah. A chi gyda fel lot of mini-games, so chi gyda'r opsiwn o trio lot o stuff gwahanol, ond chi gyda'r elfen ryddid i just mynd yn nuts hefyd. Oh. Well, that's pretty good, actually. Yeah, faint yw e? Oh yeah, ydy e'n rhif neu ydy e'n, like... Fi credu ti angen talu amdano fe. Faint yw e? Yn Steam yn dyw e? Yeah, Steam. Falle bod hwn yn swnio bach yn silly. Fi yn teimlo gyda'r gêm yma, chi angen stamina. Stamina? Achos, stamina i gallu canolbwyntio dros cyfnod hir. Achos fi falle just fi sy'n stryglo gyda'r mechanics o dringo. Ond, fi di cael P-break. Fi'n meddwl y character ti'n blino hefyd ar ôl. Yeah, probably. Oh my god, we just need you off eto. Whoops. The wine just tynnu fi nôl. Sorry, Rhys. Yeah, rwy'n neidio a grabio ti. Oh, un munud. Rwy'n fi just gweld eich pen yn mynd heibio fy sgrin. Oh! Mae ddim yn toddi fe fel o'n i'n meddwl bydde fe. Ie, mae'n glitch. Mae wedi toddi. Ond mae'n just dal dangos e i ti. Classic human fall flat. Na, actually. O leia chi'n gallu cario ymlaen. Dwi ddim yn torri'r game.
Yeah. Chi'n gwrando Wales Interactive? Na, dal ni ddim dweud hwnna. Na, dim ond 2 waith mae hwnna wedi digwydd, ond o'n nhw'n pwyntiau pwysig o fewn marathon stream, so oedd e'n really annoying. There we are. O, hyn yn galed trwy'n neidio i'r ledge hwnna o'r awyren. Na, fi'n nidi. Oh. Morgan, wyt ti'n defnyddio'r Xbox One controller. Yeah. Oh. Alright, Rhys, pa bod yn gas, alright? A ni gyd yn dod o'i controller. Yeah, na, ni gyd yn defnyddio'r controller, ond rwy'n just say. Na, be fi'n trio dweud yw, o'n i'n meddwl oedd e'n dweud fel, wyt ti'n defnyddio controller neu ti'n defnyddio fel keyboard a mouse neu rhywbeth like, sy'n fwy anodd achos mae sgil level fi mor gwan. Wyt ti'n defnyddio bloody Steam controller? Ti'n dal ar fi nawr. Yeah, exactly. Oh yeah, ti'n mynd i dod o hwnna dydd Iau ni cael look at. Yeah. I fi, mae fel freak piece i ni gyd gallu just edrych a cyffwrdd a teimlo. Cos pan ti di dangos fe, o'n i fel, what the hell? Mae'n edrych fel nhw di anghofio rai o'r botymau. Achos mae'r ffaith bod na ddim physical D-pad a mae'n touchpad, mae hwnna'n freak o fi mas tipyn bach. Yeah, Achos ti gyda touchpad hefyd. Yeah. Mae'n good am, like, RTS games. Os ti eisiau, like, chwarae nhw ar eich couch. Right. Woo! Oh! So ffordd arall. Rai bod na ffordd arall o dringo lan fan hyn. Na. Na. Hey. Na, dyna'r unig ffordd. Beth ti'n gwneud? Beth ti'n stuck arno? Just mynd lan y bit yma. O, ne. So ti'n So neidio fel na edrych fel mae'n lan, hawdd. grab, jump, lever. O fi'n ffain ar hwnna. Bit nesa. Oops, a daisy. Edrych lan. Ti angen neidio'ch at y peth ti eisiau dringo. We just try road and just got in hedfan syth o'r ochr e. Na. Right. Come on, ti fod i bod y king o platformers? Fi yn, ond ni ddim gyda floppy llaw ar normal platformers, alright? Ddim esgusodion, ond roi fi 8-bit neu 16-bit, mae 3D, you know, ar wahân i Crash Bandicoot, fi ddim yn gallu dweud bod fi wedi meistroli 3D platformers. I dringo lan ar rhywbeth, mae eich dwylo chi angen bod like, dros y lip. Right. Got ya. O, Rhys Ah, fe'n there we gwneud e? Hey. Da iawn, Rhys. O, hyn ddim yn edge. O na, we're stuck to your tree! Oh no, we're literally stuck. Ti? Meddwl ni mod neidio mewn y swing machine. Oh, Really? Aros yn Idris. Yeah, right. Falle bydd hwn yn y diwedd o'r lefel. Oh, great. O na. Beth yn hon? Ie, unrhyw beth gyda emergency exit, mae'n eich chi teimlo falle bod yn dod i'r diwedd. Ydy hwnna'r diwedd? O, bydd hwn yn y diwedd o'r... O, dim mynd Ie. O, Morgan wedi neidio lawr. Sorry. Dyna'r gêm wedi... Sorry. O na, we've been right. Fi'n meddwl... Ie. Cool, roedd hwnna'n nice. Nice little level. Wel, fi'n credu, ti'n gwybod fel mae pobl gyda tân, fel fireplace thing fideo, i wneud nhw'n hunain yn Yeah. teimlo'n boeth, wel ni di just chwarae lefel eira i gobeithio bod fel rhyw fath o chill, Yeah. cool down. So yeah, ma' hwnna'n good. So, beth yw hwn? Total wipeout. Oh, Wipeout. Oh my god, mae Wipeout USA di dod ar 4 Music. Yeah. Os chi'n fan mawr o Malcolm in the Middle, just dweud, pob dydd 6 tan 7 mae ar 4 Music. Fi wrth fy modd gyda Malcolm in the Middle.
Just yn dweud. Malcolm in the middle. Neu redig lawr fan hynny. Ti di gweld hwnna, Rhys? No, mae'n cyn amser ti. Na, fi yn cofio fe. Ie, rwy'n fy'n ar Disney Channel i fe. Na, fi'n ar y Sky One, fi mewn. O, efe Sky One i fe? Ie. Pwy yw'r actor? Ie. Rwy'n fi ar fe'n... Rwy'n fe yw'r Cody... Ti'n gweld Cody Banks? Agent Cody Banks? Ie. Beth hwnna fe? Ie, fi'n credu yr un gai yw e. Mae fe actually yn rasio ceir nawr. Really? Oh, cool. Ie. Fi'n gwybod pa lefel, ond mae'n ffynnu achos chi'n gweld random clickbait yn popio lan ar eich ffôn yn dweud, where are they now? A ti just fel, oh, go on then. A wedyn, oedd un fe oedd bod e'n gyrru ceir rasio, so, there we go. Go-karting yn Norwich. Ie, falle. Go-karting mewn Norwich. A mae'n talu'r gweddill i golli. Na. Richie Rich. Ah! Hei, pwy sy am ymuno? Fieithryn, ydy hwnna'n Steffan, ydy yn mynd i ymuno gyda ni falle? Os mae di prynu fe ar Mac, os nhw'n cross-compatible. Fieithryn. Ti hwnna'n rhyw... Sut i ymuno? Hwnna'n cwestiwn da, ni jyst angen cael e... Ydy ni'n gallu neud yng nghanol lefel, neu os rhaid ni aros? Dim siwr. Yn meddwl lefel hyn neu bach. O ie, dwi'n ni angen mynd nôl i'r menu thing. Lobby fe? Ie. Gall ni'n neud e. Gael e mewn. Oh! So, na, fi'n gallu neud e. Pa i ffawn i chi aros mewn fyna, na i just gwahodd e nawr. O, rwy'n fy'n ar y peth fi jyst nawr, mae wedi disappear. Ie, fi di roi invite sent, ond mae hefyd yn dangos chi. Emrys, wyt ti eisiau ymuno? Neu wyt ti wedi blino ar ôl dy barbacw? Barbacw. Na i just gwahodd fe gweld os mae fe'n neud e. Right, so, there we go. Hefyd, gan ni gwybod os chi eisiau ymuno yn Discord audio neu dangos eich camera, mae fe gyd ar gael. Just roi shout i ni. A bych chi mewn. Bom, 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 bom. Oh, wow. Wipe out! Right, pwy sydd dyn ni? A dim ond ni tri ar funud. Steff, wyt ti wedi gweld ein gwahoddiad? Mae'n mewn y game. Eto. O, di? O ie, mae'n gwyn. Gwyn i gyd. Tegwch, dwi ddim wedi cael lot o amser i customeiddio i cymeriad. Oi! No! No, gyda fi. Hwna'n gorau ti'n gallu neud, really, efe. Just grab Credu nhw fi'n aros hefyd. yn y lobby y game. Ie, rwy wedi bod yn talu ti bant o'r edge. Sorry. Da i ni nawr. Double team. Devon, get the table. RKO. Brilliant. People's elbow. Bang. Right, we need edrych am level nawr. Ni angen to wipe out. Ti eisiau gwneud yr un total wipeout? Neu na, fi'n mwynhau. Yeah, go on. Go on then. Oh yeah. Wipe out! Whee! Okay. O, rwy'n methu sefyll lan, rwy'n just slide o lawr. O, no, rwy'n sefyll lan. Yeah! Le ydych chi, boys? Redeg, dros y Red. cwrs. Pa cwrs?
O, lawr y mynydd, sori. O'n i'n edrych y ffordd yng nghawyr. Oh, brilliant. OK, un munud. Ewys ti negesio fi. Ella nes ymlaen mewn group chat ar hyn o bryd, sorry. Ah, OK, cool. Cool. O ie, oedd chwarae'r Towers Unite na, oedd e, am cyfnod, so falle bydd e'n ymuno. Come on in, Steph, paid o bod yn swill. Bant â ni. Whee! Oh. Oh. Wipe out. Ble mae ti, Rhys? Le ma fi? Fan hyn? Ble ma fi? Reit. O, dydd penwythnos yma, dwi'n mynd i LC2 yn Abertawe, cyffroes iawn gyda'r plant, ac yn aros mewn gwesti, ie. Penwythnos. LC2 yw fel leisure centre really cool yn Abertawe. Mae gyda fel wave machine a lle chi'n gallu neud surfio a mae just lot o hwyl. O, nhw wedi neud fel upgrade fan'na, mae'n nice. So bydd hwnna gobeithio, mae dyn ni slot, so bydd hwnna'n neis achos bydd y dŵr yn gallu cwlio ni lawr achos mae wedi bod mor boeth. Ydy hwnna ti fewn? Ie. Ie, ti fewn. Sorry, bro. Ti'n mewn fy ffordd. Na, mae'n ffain. Amser yw popeth yn y gêm. Rhaid chi dal ar rhywbeth os e, achos mae siawns dy ti wedyn. Oh, Oh wow, dal o. alien cool. Oh my. Yn bouncy. Yeah, extremely. Fel yr un go iawn. Dyma'r lle mae rhan fwyaf o bobl yn marw, ddim marw, ond colli yn Wipeout. Extreme wipeout. Hunger Games Wipeout. Does dim dŵr, Oh, mae just wow. concrete floor. O, na. Dal ar rhywbeth. Ah! O, na'n gatyn. Cwmpo, wedyn cwmpo off eto. Oh, there we go. O, mae hwnna'n good. Fi wastad yn hapus pryd mae Steam Mac out. Sorry. A mae gemau Steam yn Mac a Windows compatible. Cos fi cofio bod mae Steph gyda'i Mac. You know? Yeah. So, dda iawn. Ooh! Yn y byd gwaith, ond fel arfer, mae'r Mac gallu bod bach yn wan o ran game. Ond os ti gyda Steam, a Mac o ran decent spec, wy, beth ti'n nŵr? Yeah. There's no problem. Game fel hyn. Just manage fel ni'n tango. Yeah. Wey, tango! Da, Fan da, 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 da. Rapscallion. Hey, mambo Suplex italiano. Oh no! Hey, be chi'n meddwl am John Cena yn dod nôl? Be sy'n digwydd i'r byd? Oh! Beth ni ennill? Oh, nice. OK. Nawn ni dewis rhywle arall? Yeah. Yeah. Yeah, John Cena. Beth Good old mae fe'n John neud, Cena. Mae'n geriatric. I know mae Rock yn cario ymlaen am byth, ond, you know, John Cena. Rwy'n mynd i agor i'r Steam workshop. Good boy. Find your level now, Ev. Oh. Select lobby level. Open Steam workshop. Let's go out. La la. Doo-doo. Most popular past 3 months. Wizards. Enter a magical world with several islands. Will you be able to solve all the puzzles and find out what happened to the islands? There's a lot to do, so it take your time. Owain, sut oedd D&D dydd Mawrth? O, rydyn ni heb chwarae dydd Mawrth.
O'n i'n mwndro achos na. Mae lleisiau ti'n neud. I gotta say, fi yn y byd yna. Mae'n clas. You know what? Oedd hwnna probably un o'r profiadau gorau gweld Dafydd wedi gwisgo gyda clogwyn yn neud y thing yna. Oedd hwnna just yn clas. O fi a... Fi'n gyrru... I fi a... No, seriously da, fi'n bod yn hollol genuine. I fi a noobs... Complete noobs, fi a Thomas yn am y tro cyntaf. O fi'n teimlo ni wedi cael ein hudo i ffwrdd i byd hollol wahanol. A... O'n i bach yn amheus yn meddwl, dwi'n mynd i hoffi fe, ond chwarae teg, mae'n briliant. Pan mae pawb just yn ynddo fe, a chi'n, you know, chwarae, mae'n really cool. Yeah, mae'n... Yeah. Yeah. Really dda. Fi'n clywed gan Dafydd lot. Dyddi yma? Dim lot. Rwy'n anffo neges now and again, ond... Yeah. Yeah. Yeah, cos mae gyda fe babi nawr yn does? Ydy e? Me? Really? Ydy e? O'n i'n meddwl oedd e yn? O, hwnna'n... newyddion i fi. Os mae fe yn. Okay, sorry. Fake news pawb! Fi ddim yn gwybod. Tan bod ni'n gallu cael confirmation cadarnhad bod hwn yn queer, peidiwch a gwrando. Fi ddim yn gwybod pwy ni'n siarad am anyway, ond... Ond ni... Ond... Gwylio nawr, a mae'n just yn rwy'n edrych yn chat. It's like, I don't. Bydd hwnna'n briliant. Bydd hwnna'n briliant. Fi'n credu mae angen clirio fe fyny. Achos, ydy... Pwy yw cariad e? Charlotte. Charlotte, mae wedi priodi Charlotte, is it? Yeah. Yeah, there we go. Mae hwnna'n gywir ddo, mae hwnna'n ffaith, ni ddim yn gallu... Mae hwnna ddim yn rhywbeth fi jyst yn neud fyny then, good. Ond ni ddim yn gwybod bod nhw gyda plentyn. Ie, rwy heb clywed amdano un, ond... Uh-oh. Okay. Tynnu hwnna nôl then. Da ni. Yn yr edit, nawn ni just chop o hwnna off. Just... don't know. Ti o weithiau mae pobl yn cael llun neu rhywbeth a gyda babi yn llawer, nid babi nhw yw a fi wastad yn teimlo hwnna'n bach yn weird os nhw'n rhoi fel profile picture. Yeah. Falle hwnna wedi digwydd, okay? Just yn rhoi y mas yna, falle nid ond nhw'n dal babi rhywun arall a tynnu llun o fe a rhoi fel profile picture. Yn fy marn i, bach yn weird, ond fi ddim yn mynd beirniadu. Okay? Just like babi o'r stryd nhw. Na, ddim babi o'r stryd. Pa babi sydd just ar y stryd heb unrhyw rieni? God, pa fath o byd? Okay, ni'n mynd i'r lle yna eto nawr. Ni angen tynnu nôl troi y cyfeiriad arall. Oh, man. Oh, edrych bod y game yn agor. Human corn. Oh, look at this. Oh, mae hwn yn clyfar. Oh, it's cool. Hyn yn King Kong, ydy e? King Na, Kong. original Donkey Kong yw hwn. Donkey Kong. Original Donkey Kong. Yna fi rwy'n meddwl, Donkey Kong, ie. Yeah. Digon agos. Yn galed. Sorry, get off. Hey Morgan, dyle ti smash hyn, te? Yeah, dylai ni. Ond fi ddim yn gwybod sut ti'n neud y mechanic. Os bydd e'n un button press, byddai'n ffain, ond mae... Mae'n just dau button press. Ie, ti'n gwasgu fel... Just gonna neud hwnna. Ie, just neud hwnna. Ie, just neud hwnna. Guys, ti'n mor... Really, diolch. Really gefnogol. Pryd ti'n gwasgu'r bump Just neud e'n well. Just neud e'n well. What are you doing, you idiot? Dyna beth ti'n dweud. Just neud e. Just neud e. Go. Come on, just do it. Just do it. Yeah. Beth sy'n bod yn y ti? Just be good. Yeah. Just do it, but just better. Yeah. Just, yeah. Okay, so... Ti'n un peth dwi'n credu, falle fi di wneud hwnna'r game fi, ond does na ddim cerddoriaeth, bydd yn cool i cael cerddoriaeth retro i mynd gyda hwn, ond fi'n gwybod workshop yw e. Ti'n methu clywed e? Mae'n chwarae. Mae'n like retro music. What? Yeah. What's it?
Volume Oh my god, falle fi wedi troi'r bloody sound volume ar game off. Felly, Ma' mae'n hwnna'n little retro embarrassing. soundtrack. Mae'n dawel, There we go. ond... Here we go, video, audio. Yeah, music volume. Yn troi hwnna i'r max nawr. Dal ddim gallu clywed e. Wait a sec. Beth os fi'n mynd mewn i sound settings fan hyn hefyd. Volume mixer fi. Lle bydd hwnna'n cael effaith. Volume mixer... Ie, mae hwnna i'r max. Ie, mae'n cerddoriaeth. Wel, at least we're gallu clywed e ble Ryan yn y game. Nes I troi e lawr. O ie. Fi gallu clywed e nawr. Os fi'n maxo fe fyny ar speakers fi, ie, mae fe. O, mae hwnna'n cool. So, tynnu nôl y beirniadaeth yna, mae'n awesome. Chwarae teg. Fi dal arno ti? Ie, remember. O, rwy fi'n anghofio wedi rhoi gwyneb fy hun ar fy bloody cymeriad. Yn horrifying. Yeah. Be? Ys hwnna? Mae'n horrifying. Mae'n brilliant, fi'n hoffi fe. Mae'n funny, mae'n creepy, ond mae'n eitha funny. Ie. O'n i ddim yn gwybod o'ch chi'n gallu neud hwnna. Ti'n gallu rhoi, like, llun neu rhywbeth. Pryd wyt ti'n... Hwnna'n cool. Wyt ti eisiau ni neidio lawr y twll? Y Mario pipe? Yes, please. Beth ti'n gwneud i fy pen? Rwy'n mynd yn edrych mor dodi lawr sgrin. Go on, gadw fynd te. O, ti'n cael gun yn eich jacket, Rhys? Rwy'n beth wedi gweld hwnnw? Agent, ydw i? Un munud, Steph, pam ti ddim yn ymuno yn y gêm yma? Fi jyst yn sefyll yna, falle mae wedi cael duty calls gyda teulu neu rhywbeth. Sy'n digon teg. Rwy'n ti fewn tu ôl y cabinet nawr, ble mae yna gwifrennu, mae yna screwdriver just ar y llawr. O, Morgan, ti'n neud e? Ac floppy. Alright. Diolch. Fi ddim yn gwybod os chi'n bod yn genuine neu chi just fel... Okay, good. What? Genuine. Hand to hand. Oh my god! Oh, yeah. Authentic. Yeah, genuine wine. Beth oedd di? Yeah. Gucci. Gucci. Authentic Gucci. Beth? Pan ti'n siarad am Gucci? Dyna hati. Hwnnw'n posh. Did pint o'n gos na. Ooh, wow. So, ni'n dweud wrth Owain Rhys, mae y syniad yw fi'n mynd i adeiladu man cave yn tŷ newydd ar diwedd gardd tŷ newydd ni. Ni wedi cael, so probably mis Medi. Yeah, fi'n really cyffroes am cael hwnna, achos be fi'n ffeindio, mae fy ngwraig yn hollol minimalist, a dwi'n hoarder, so mae yna clash mawr, a hefyd mae lot o stuff kind of fel... I don't know, fel tech a stuff game video related a, you know, mae dy fi'r arcade cabinet build, mae lot o stuff. So mae angen y gwagle yna sydd ddim yn mynd i cael ei taflu allan achos fi'n mynd i fel car boot sales a siopau elusen i brynu stuff a yn swear mae nhw'n diweddu nôl yn y charity shop a fi'n ail brynu. So fi ddim eisiau hwnna digwydd achos mae just yn annoying. Ond na, really cyffroes. Yeah, exactly. Na, I swear, wedyn, ti'n gwybod fel pethau nostalgic, so oedd holl fel set o fel teganau Toy Story, a o'n i'n meddwl, un mab yn 8 a llall yn 3, a ni just ddim yn gallu stopio fy hun, a oedd na fel Transformers really fancy, impressive, a, you know, mae'n ridiculous, ond fes i gwario rhywbeth fel 25 pint mewn siop elusen, you know, just neb yn talu y prisoedd na am teganau. Ond there we go. Ond probably... Yeah, ond... Rhys, ti'n cael y gwifren glas yna? Ti'n cael dod fe nôl? Ond yr irony yw probably, fi'n meddwl mae'n rhywbeth dyle fy
fy plant eisiau cael, a dyn nhw ddim necessarily yn cytuno dy hwnna, ond fi fach fel, mae'n Toy Story, pam byddech chi ddim yn hoffi fe, ond, you know, it's... O'n nhw'n cool, ddo, chi'n cofio'r Toy Story tegana, chi'n tynnu'r fel cortyn yn y cefn a gwasgu brytymau a maen nhw'n dweud stuff. Mae'n eitha cool. Dy fi Jessie, Buzz, Woody, Rex. Mae dyna fe fi'n credu. They're pretty cool. Yeah, just, fi just yn sucker am fe, just fi'n gweld fi methu stopio fy hun. Mae'n mynd at y listen, cofio hwnna pawb, you know? Rhaid cofio, neud eich rhan. Yeah. Methu dweud na i nhw. Na. Fi'n agos i'r P-ben. Mae bit ola nawr. A ni Wyt ti angen... Tetris blocks? Save Bernard? Ie, mae fe hwnna. Oh. Rwy, a ni angen rhoi ti fewn? Na, rwy'n ni'n cael y mas. O, rwy ti'n cael allan rwy'n gweld. Sut fi'n marw? Fel arfer fi'n gallu neidio off stuff i cyrraedd ti, a nawr fi ddim. Nid yw bant. Ie, mae'n meddwl mae'n di reset. Oh. Ie, rwy'n ddim siŵr. Ni angen gwneud Tetris. Oh, good. Good. What's this? Gedi gyfod. Oh. Fi'n mynd i cael diod. Nid eto. Rwy'n nhw lan. Rwy'n nhw lan. Na, ti ac i rwy'n nhw lan? Nôl lan? Ie. Why? Mae'n rwy'n fynd am y pattern yn beth yn dod wneud e'r Tetris blocks. Am dir? Does dim pwer. Rwy'n ni'n plygio nhw mewn, oedden ni? Ie, ni wedi. Oes da pwer nawr? Be chi'n credu o'r newyddion oedd Emrys di rannu yn Discord bod basically mae pawb yn dweud bod e'n diwedd ar Pro Evolution Soccer O ie! a bod am y Konami thing yma, cross-platform Ie, mae'n y new... thing yma. Ni wedi ail greu o'r scratch fe'n Unreal Engine. O, mae pwer nawr! Yeah, hwnna'n cool. Mae'r fan ddim yn troi. Na, edrych, mae'r thing wedi goleu lan. O. Ie, rwy'n mynd drwy lan trwy'r amser. Oh. Ni angen fan troi, ond mae dim. Does na ddim bwtwm hunan-laddiad ar y gêm yma, oes e? Na. Mae'n swnio bach yn sick, ond fi ddim yn meddwl mewn ffordd cas. Mae just, fel arfer, fi'n cael mas o bod yn rubbish ar y gêm trwy just respawn o ar eich pwynt lle chi yn. A dwi ddim yn gallu tro mas, so... mae'n rwystredig. Perhaps ni angen... O, Rhys, perhaps ni angen cael y fan bant cyn trwy'r pwer yno. Wel, mae'r peth wedi digoleu nawr. Pam di wedi digoleu? I'm so confused.
Mae wedi diffodd, mae wedi troi bant. Mae'r pŵer wedi, ie. Oh, right. Oh, man. Wel, Oh, yeah. Wyt ti gyda Scott Pilgrim game yna? Oh, Scott versus the Pilgrim. world. Yeah. Na? Oh, fi'n credu o'n i jyst wedi trafod o'r blaen a o'n i ddim yn siŵr. Ond Ie. ie. Mae'n game fi di clywed am y stuff a fi actually byth di actually trio fe. Ond fi di clywed bod e'n eitha cool kind of fel brawl, beat 'em up game. Ie. You know, yn yr un arddull a fel Streets of Rage type yna o beth. Dwi'n meddwl lew hyn di torri ni. Okay. Right, fi'n mynd i just chwilio am rywle i just marw. Yn y tiwb neu beth o'r ochr arall. Oh, yes! Hyn yr un lle a chi. Yay! Fi'n credu. Yay! Hey, mae Steph yna'n neud stuff hefyd! Hey, hello, Steph. Sorry, o'n i ddim yn meddwl o ti yma am eiliad. Mae'n Oh. siŵr beth sy'n bod fan hyn. Mae pawb di hwnna ddim yn gweithio. Sorry, fi'n neud stuff a fi ddim di checo bod fi'n neud y peth cywir. O'n i fod i agor hwnna fyny? Yeah, just a nos. Okay. Ti wedi cysylltu nhw yn y llefydd cywir? Ie. Glas i glas. Okay. Cool. Ond mae'r pŵer yn goleo, ond pryd ti'n troi rhan o, mae'n just stopioch. Weird. Oh! Oh! What was that? Rhywbeth di dweud wan? Hwna di helpu. Oh, plug thing. Plug point. Mae dy... Falle nid screwdriver yw e, ond fel plug... Ti o fel plug point Ok, mae wedi stopio. thing, connector. Beth oedd yn digwydd wedyn te? Beth oedd yn digwydd wedyn, like, i wneud hynna? Rwy ddim cael clem. Fydden nhw'n wneud unrhyw beth? O na, screwdriver yw e. Ie, Wedi dod â screwdriver. I agor yr A thing. peth O falle mae Steph yn trio dweud ni angen rhoi y screw nôl. Yeah? Sorry, nes i just ystrywio fe, ond i fi dylai'r pŵer dal gweithio os mae'r cefn off. Nes i lan fan hynna? Ond fi'n fach ti di dweud wrth i am y cerddoriaeth. O, mae'r cerddoriaeth yn eitha cute. Ie. Yna fel hapus a jolly a kind of... Yeah. Can you just angen cymryd popeth mas o hyn te? A pawb dod draw. Pawb dod draw ochr hyn, efallai. Beth am y P-ben yma, ble mae'n dweud Save Bernard? Ie, ni cael hwnna allan. O, ti'n neud hwnna, ti? Ie, mae'n Oh. gweld y pil hynna efo like... Oh, okay. Beth mos rwy'n cysylltu nhw y ffordd arfer ond? Na, pam di pawb just... Fi'n meddwl pawb angen just dod draw fan hyn. Ie? Ok, pawb... Oh, mae ar. Oh, shit. Oh my god. Ie, O, fan ar, mwrdran, dod nhw, mwrdran. Dwi'n methu dod trwy. Oh, Rwy'n stuck. dwi'n troi. Mae Bernard draw fan hyn hefyd. So, troi it off. Ai, Na, ni di anghofio Bernard! fi heb di wneud unrhyw beth. Rhys, Ni ac we mynd left nôl lawr. Bernard. Dwi'n dod nôl lawr. Bernard's watch. O, reit, ti'n gallu mynd nôl. Oh. Ie, mae Bernard Good. lawr yn y blymyn. We left Bernard, man! Ni di anghofio Bernard! Bernard! No. God. Diolch am Bernard Bernard. trwy. Mae Bernard yn... Ble mae Morgan? Fi'n mynd lan y grisiau Tetris. Oh. O, fi'n credu ni wedi gorffen, guys. Ni wedi gorffen. Achos mae yna twll fan hyn. Fi'n meddwl ni bod tynnu... Ie, ni'n cymryd y Tetris pieces hefyd ni. Ydyn ni? Ie. Oh, god! Better find me.
Mae Dyfi Bernard, pa i ffoi ni. Ond ble ni mynd? Ble ni fod mynd? Roi yn y twll? Oh no. No? Rwy'n grab your Tetris pieces. Oh. O, pam ti dwi'n rôl awr? Rwy'n just stopio, rwy'n stuck. Rwy'n stuck lan y top. Pam ti dwi'n neud yma? O, ni angen neud Tetris arall i roi Bernard trwy'r twll yna, fe? Ie, ni dwi'n nhw lan o. Ah, okay. Good, boys. Good, good, good. Right. Ble mae'r Tetris face No, hwn yn y respawn twll. Oh, right, okay. Okay, so un hwnna mynd hwnna. Oh, dwi'n gweld. So mae hwnna ddim really... Oh Ni god, angen roi beth sy'n nhw- wedi digwydd fi? Seth. Steph, boy, ti'n cael rave yna, chael gormod o ease neu rhywbeth. Wow. Ease are good, is Eben, ease are good. Oh, mae hwnna gorfod mynd lan fanna. Oh, forget it. Just neud it. Mae'n galed i un hyn. Mae yn galed. Mae gen i Bernard. Smash o fe yn deal. Peidio can Okay. Peter. Ne, yeah. Right, fi'n gallu pasio rhywun sy'n lan fyna. Mae angen skills di ri gallu mynd lan fan hyn. So, bit... So, un. Go Oh, on. oh, oh. Edrych lan fwy. Go on. O. Rwan, ti'n neud e, o. Edrych lan fwy, si. Just Oh, fel fel y ti'n hyn. dweud. O, ti ie. Nice. O, yn clas. Oedd hwnna just yn wych. Just yn edrych ymlaen gyda'r dymygedd, achos byddwn ni ddim yn gallu gwneud hwnna. Oh. Go on. Ah! Yeah, literally, just edrych lan at awyr. Dim edrych at ble ti'n mynd, a mae'n helpu awyr. Ie. O, y right toggle efe. Toggle dde. Sy'n edrych fyny, ie? Ie. Oh my god. So mae Steph yn sefyllfa tebyg i fi. O, na. Oh my gosh. Nes i pop yma. Beth am y pwynt o ac y byd yma? I'm sure. You guys okay? Oh my god. Mae jyst yn rhwystredig achos o'n i ar y bloc ola, just ar fi wneud y naid. A nawr fi just gyda cliffhanger moment, gyda un llaw ar y bloc. Mae'n tricky. Go on, Steph, ti'n gallu wneud e. Oh. Oh, hello. Hello, hello, hello. Dyma ni. Oh, yeah. Ti'n neud e? Na, nes i wneud y naid, ond nes i ddim llwyddo yn anffodus. Ond at least fy'n, a dy fi cwmni dda, mae Steph yma hefyd. Is she roi coin memories? Ie, pam na. Rwy'n methu roi coin memories. Mae dy fi tactig dda o ran Open? grip ymlaen. Oh!
Go on, ti'n gallu cael ei roi mewn. Put the coin in the slot. I'm grieving, so. Oh. Ha! Dyna, ble ti'n mynd i respawno? Oh, right fanna, nice. Ba-da-ba-da-boo. Oh, hyn yn more restricted. Get in your home! Get in the hole! This is your home! Yn gravy peth ar ôl hwnna. Golfin. It's Happy Gilmore. Happy Gilmore, Oh, yeah. Your home! Yeah, mae'n dda chwarae pobl sydd ddim... Yeah. Ti'n troffi'r thing, Oh, mynd i ola. No! Right, na, gafle. Ni'n struglo yn fel un o'r gan trio cael coin mewn coin slot. oh, na. Wel, fi a Steph yn stryglo dod mynd lan y blocs Tetris na. A mae'n gwthio ni i'r brink. Hwna, Bernard! Oh. Yes! Ti'n gweud Yeah. Run a silly crash, Oi, eisiau fi roi'r coin mewn? Fi'n expert. Oh wait, ydi hwnna? Almost. Na, Just angen not symud quite, in. just nudge. Hey. Oh, ddim quite. Oh, ti'n tynnu yma. Right. Bernard! No! Oh, paid. Nes i... Oh, na, paid dweud ti angen mynd right nôl. Dylef Bernard respawn. Na. Gadle fynd, oh. Where's Bernard gone? Yeah. Oh. O gwasgu'r bwyta mai. O dau yr un pryd. Oh. Oh, wow. Okay. Ti anna mynd trwy'r peth tu ôl ni? Beth? Oh! Oh, yeah. Oh, I'm mynd trwy. Oh, sut ti'n neud e? Dis i mewn? Mewn tucking corner? I'm sure. Oh, right. Oh, come on. Oh, na, dyna... Oh, yeah, okay. Rwy'n ni anna Bernard. Hefyd ti anna rhoi mewn fan hyn. So ni di Alright. nes ymlaen Oh, shit, ni angen nawr. Just Bernard. yn gen ni... Oh, na, paid. Dwi ddim o'r greilo na hwnna. Yeah, Surely. Bernard. Oh, Bernard. God. Steph a fi di treulio hanner awr jyst yn mynd lan y blymyn steps na. Grisiau yma. Mae just... Oh, my God. Ni di colli nawr. Just yn mewn i Bernard. So- Alla. Right, just mae'n rhaid i fi mynd nôl, ydy e? Sut ni mynd nôl? Mynd trwy'r peth yn y canol, fan hyn oes. Iawn, sut ni mynd nôl i Bernard? Dyna ni. Ni angen, fi'n meddwl, mynd nôl i'r dechrau te. Oh, na, rydym eisiau mynd nôl i'r dechrau. No way. Na, mae hwnna'n anghywir. Ydyn ni really angen rhoi Bernard nôl mewn fyna? Fi'n siŵr. Hwna'n massive sign yn dweud Bernard. Yeah, rwy'n gweld e. Oh. Let me just check your Steam page. Oh. Ble di'n mynd... Oh, ni ar pimp thing ball. Pool. Ie. Mynd trwy'r canol So ni- yn yblu, mae'n rhaid i ni cael byw. Iawn, os rhaid ni dod â peli gyda ni.
O, falle. Rwy'n nhw troi tyllau. Ie. O na, dyw hwnna ddim di helpu, ydy e? O, beth yw'r... O, cael y... Ie, ti gyda fe. Good. Mae'n Oh, good. saving Bernard is just an Easter egg. Ah, okay. No, diolch byth am hynny. Siomedig, rwy'n i gallu neud o. Be? Siomedig. Ie, rwy'n ni methu safio Bernard. Ni'n gollon nhw Sorry. fel o'r ochr. What? Oh my god! Alright. Oh no! Oh, fi di respawn. Ah, nice. I was like, oh no, ti'n trapped mewn Bernard's cage. Bernard. Rwy'n eisiau mynd mewn i'r cage. Cage-in. Caj. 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 Cage. Bron. Caj. Oh no, I'm stuck in a pipe! Oh, no. Ti eisiau fi trio... Oh, rwy'n symud slowly. Morgan, ti eisiau Sorry. hand? Mae fel, neidr. O. Plop. Just neidr then. Rhys. Ah, God. Oh, be? Ydy'r pŵr wedi troi hwnna? O, maen nhw'n colour-coded nawr lan fan hyn. Cool. Bernard. Bernard. Andy Bernard. Oh, the Nard dog. Bernard. Ti gweld Office, American, Morgan? Yeah, carry office. Yeah. Pwy yw'r hoff cymeriad? Who's gen ti un? I suppose, Michael. Michael! Yw'r prif, it's just, Michael ddim yn Scott. gallu geir fe. Michael Scott. Oh, Detective Michael Scott. brilliant. Yeah. Michael Scar. A Scar, yeah, Michael Scar. Oh, na. Ni ddim fod mynd trwy fanna. Oh, dwi wedi meso lan. Oh, no! Pam ti'n neud hwnna rwan? Sorry, rwy fi'n Yeah. rhoi y porffor yma. Rwy fi'n kind of Same. edrych, like, porffor. Fi'n y person sy'n cynoblaen, dim ti. Oh. Right, edrych ar y lliwiau'r pocedi gyntaf, then. So, coch bendant fanna. Na i cael e. O, na, na. Un gwrf. Na, mae gwrf te. Lan yn y cornel arall. Oh, Rhys! Rhys! Ah! Y gwir! A mi ddim yn... There we go. Oh! Naeth i ddim wneud y bing! Oh, yeah, okay. Naeth e yn y diwedd. Pink ni angen nawr. Neu ti'n cael hwn... O, ti di wneud hwnna. O na! So, just y gwir... Oh! Stopio fe, stopio fe! Oh! Okay, ble mae'r gwyrdd? Cornel hwnna. Ti'n meddwl fi rhaid Oedd e? i shoot o fan hyn? Oh no! Nesa! Oh! Rhys, man! Beth ti'n neud? Idiot! Oh my Edrych. god! Mae fe jyst yn mynd tu ôl fi? Yeah! Oh, so sorry. Oh! Good. Mae'n bai fi, bai fi. Mae'n iawn, What? Rhys, mae'n iawn. Mae'n digwydd, boi, mae'n digwydd. Ond ti'n gallu bod mewn trwbl mawr am cael yn y twll anghywir. Gwerth bywyd fan'na. Where's Yeah. Bywyd? Efo human fall flat. Yeah. No! Oh! Oof, oedd o'n lwcus. Gwerth i bywyd. Oh god. Ni ddim yn credu ni gyda'r... beth yw yr cymwysiadau i dysgu pobl am bywyd. Oh, gwylio. Gwylio hwnna.
Disclaimer, peidiwch really a gwrando ar unrhyw beth ni'n dweud. O ie, mae hwnna'n well. Ti'n gallu just nudge fe. Ie, yeah, hwnna'n lot well. Just yr un ola nawr. Right, cornel nawr. Ni angen fel blocio nhw I ti, ydyn ni? Neu... Okay, dyna ti. Le mae'r gwyrdd? Oh, paid. There we go. Cornel yma fe. Safety. Yeah, there we go. Boom. Whoops. Na I cael e mewn. Boom. Hey. Yay! Nawr ni wedi gorffen e. Nawr ni gallu neidio lawr. Oh, really? We completely miss all that. Hey. Nawr, gwasgu switch neu rhywbeth? Neu... Be ni'n neud? Oh my gosh. Oh, ni angen... Oh, ni angen neud thumbs up. Oh, God. Right. 1, 2, 3. Dwi'n enjoyo'r thema, though, bod e'n fel gemau fideo. Yeah. Hwna'n cool. Yeah, hyn are really good. Yeah, Right, ni angen... tynnu llun o Facebook thumb. Oh? Okay. Ah, pressure pads yn nhw. Okay. So ble... Oes ots os ti'n... Oh! Be ti'n neud wedyn? Pwy o'r sefyll ar un anghywir? Roedd fi. Stop your sefyll ar un anghywir! Yeah, roedd fi. I'm blaming fi am recovery. Dang it. Na I wneud y bit yma then. Mae'n puzzle eitha nice though. Yeah. Oh! Hoi! Oedd hwnna'n ti race! Wait, hwnna dim fi! Fi'n ar roi cywir fan hyn! Ti'n siŵr? Yeah, fi'n siŵr. Okay, sorry, falle oedd hwnna'n fi then. Dwi'n mor sorry. Anwedig yn beio ti hefyd, hwnna'n ofnadwy. Sorry, Rhys. Paid dal yn erbyn fi ddim yna. Oh! Okay, there we go. Right, dau. There we go. Yeah, ti di wneud hwnna. So, ni just gyda dau arall nawr. O na, och, fanna. Na! O, o'n i'n meddwl ti'n mynd ar diagonal fanna. Oh my god. Just gadlu o wain sort o bit top nawr, so mae ddim yn cael unrhyw Really tempting, just need your issues. Just kidding on So mae'n... Mae dim ond 5 ar ôl dyn ni. Ie, gadael e wneud e, achos mae'n haws os ti ar bloc I gweithio mas ble mae'r bloc nesa. Oh! Un ola nawr. Nice. Yay! Yay, good job. Da iawn ti. Ooh, hwnna wedi agor edrych. Isn't... Oops. Wedi neud hwnna? Rwy'n fod yn fi! Oh, na! Rwy'n meddwl rwy'n fod yn just like, you know, gorffen! Oh, what? Doing? Rwy'n meddwl rwy'n fod like, you know... Yeah, like, unlimited, bydd e just yn yeah, bit nesa. Yes, I mae'r. Ni wedi dysgu gwers. Ni wedi dysgu gwers yn ni. Yeah. Ond wedi dysgu gwers rwy... Faint yn ni? Yeah. Pobl gwers. 1, 2... Oh, can I not? Yn y ffario ti? Dwi'n mewn hyn fel ti.
Gad Leo wain sort o'na. Dim ond 3 sy'n ar ôl. 2. Boys. Da iawn. Right. Pawb bod yn ofalus nawr. Ofalus nawr, just wrth cerdded. Oh my god. Ti angen neidio ar rai di, wyt ti? Dwi'n meddwl, ie. Ti'n gall. Okay, boom, mas o ffordd. So... Oh! Na. Oh, mae'n fine, mae'n fine. Mae'n fine. Okay. Oh my gosh, edrych ar hwnna. Oh? Mae'n hoffi'r squeaking noise ar y P-Ben. Yeah! Fi'n eitha hoffi hwnna. O, edrych ar hyn. Ti ddim yn hoffi da? Na, dwi yn hoffi fe, achos mae'n goffi fi mynd ar slides pan ych chi'n plentyn, you know, just yr sŵn, mae fe mor gywir. Okay. Okay, ni'n seithi. Y game yn ni'n hyn Hungry seithi. Hippos. Ydy e? O, falle. Mae'n yn ei fwy synwyr. O, fi'n gyrru hyn. Fi'n gwybod beth i'n neud. Ah! Hungry Hippos. Rai bod ti just yn cael y lliwiau cywir, then. Fel y game. Cool. Beth yn y byd? Ble mae... Right, mynd i'r un gwyrdd nawr. Gwneud y 2 yna. Oh, damn. Pam fi ras yn respawn o te? Wel, os ti'n crasio fe mewn I wal. Ie, os ti'n crasio fe mewn I wal. Reit. Reindiau. Oh, fel snake yw e. Oh, yes, okay. Right. Cool. Neu, beth yw'r gêm arall nhw'n galw? Slitherio. Ie. Ti di chwarae hwnna? Ie, rwy'n arfer chwarae hynna ar. Game eitha addictive. Beth na byd. Oh. Mae ddim yn rhoi lot o'r lle i fel troi, ydy e? Rwy'n wedi bumpo fi, sy'n rwy'n stuck. Allan o bloody ffordd! Mae eisiau mynd eibio. Nawr rwy'n jammed! Yna dim swnio fel problem fi. Fales? Oh, daro. Hei, ni gallu mynd mewn y lift nawr. Dwi wedi ennill. Yay. Hei. Hei, rwy'n hwnna'n hwyl. Oedd hwnna'n good, yeah, chwarae teg. Wel, fi'n eitha hapus da hwnna. Oedd y games ni wedi gwneud heno, yn definitely worth trio. Chwarae teg, workshop, Human Fall Flat. Yeah. Well. Yeah, good laugh. Oh, mae di cwlo lawr tipyn bach nawr hefyd, so mae ddim yn mor drwg â ni. Yeah. Oh. Sorry, rwy'n fi'n accident Well. un hwnna eto. Cool. Oh, faint o bwyd ti'n cael Rhys? Rwy'n just araf. Oh, right. Ie, rwy'n hwnna'n hwyl. Ie, dwi'n hoffi o. Ie, nes i'n fe yna. Good game. Good game. GG. Let's Good go. game. Packing oedd hynna. Rhys. Fi'n Michael Page. Go on, ma. Good. Joy fe. We're actually Swedish. Okay. Oh, lightsabers lawr y gweilod. Rhaid ni cael go ar hwn. Just yn gyflym am 10 munud ola. Os ti'n... Rwy'n meddwl rwy'n cael yr un... Mae'n eisiau cael un Darth Maul. O, coch?
Yw dath yn ôl o fe? No! Os ti'n bwrw rhywun, ti'n llaff nhw. Nes fi a Steph jyst I llaff i'n gilydd yr un amser. Rwy'n Sith Lord. Oh, nes ti gael coesau fi. Oh, na. Brilliant. Okay. Gadael ti cael lightsaber yn gyntaf. Oh, mae loads o rai coch draw fan hyn. Oops. Oh dear. Mae'n doniol just gweld ti diflannu. Yeah. Oh no, mae Rhys yn cael y high ground. Beth di high ground yn y Cymraeg? Oh my gosh, os ti'n cyffwrdd y tir uchel, os ti'n cyffwrdd ar lightsaber ddim ar yr ochr cywir, chi marw'n sydd hefyd. Ti'n logical am yn neud synwyr, ond fi di trio pigo fyny o'r ochr anghywir fel tair gwaith. Oh dear. Wow. Yeah! Down. Ai, do, fi ddim hyd yn oed gallu pigo fe fyny eto. Use the force. I've got the high ground. Mae gen i'r tir uchel. Peidiwch trio fo, Anakin. Mae gen i'r tir uchel. Right. Mari. Oh, Daro. Mm. Ah! Oh na, nes I safe i'r lightsaber ti dros. Wow. Na, rwy'n mynd I mos o dan ti hi. Okay. Oh! Ti just stab o'r llaf dy hun. Fi'n credu, Oh, fi ddim yn... A fi. Oh, no. Fi ddim yn... Oh, dear. Oh my god. Mae'n gwneud ni siarad am Star Wars, ydyn ni? Yeah, ni'n chwarae Star Wars gyda'r. Yeah, mae bron fel, mae cyrifiadau yn gallu clywed be ni'n siarad am. It's bach yn creepy. Ond yeah, mae pawb arall, mae Google, Amazon, you know, oh! Sut nes I? Ah! Yes! Yw beth bydd yn ychwanegu'r hwn, os bydd nhw'n gyda fel kill counter, bydd hwnna yn lot o hwyl. Sorry. Yeah. Nes I just laugh ti. Oh, nes I just redig mewn I Steffan. Oh Oh no. Oh no. Rwy'n ymosod efo dwy lot. Peidiwch ar ymosod arno rhywun efo lightsaber pryd efo dy dwy lot. Oh, just aros ar bwys y drws, mae hwnna'n sneaky Steff. Neu oedd hwnna'n tio. Just aros yn chi dod mas o... Edrych a Steff, mae'n literally yn gwarchod y twll. Fi'n mynd I wneud... Fi'n rhi clefer i'ch triciau ti, Steff. Neidio dros y wal. Ah! No! You shall not pass. Oh, damn! Did you just Kyle Trump? Is he just like had a definition of falling on your sword? Greer. And falling on your lightsaber. Ar human fall flat. No! Oh! Oh, right. Good. No! Ah, I see. Fi'n gweld ti'n peripheral vision fi. Just chwifio'r lightsaber. Oh no. Sefyll. Oh! Nes I llaw Steffan o wedyn cerdded mewn I un oedd just ar y llawr. Oedd o'n rhysgredig. Ti'n neud y job galed a wedyn
Just yn neud mistake Really should silly film fel it, yma. though, you know, should be methu. Really annoying. Mae 'na un gwyn yma. Oh! Neidio mewn I lightsabers. Haha. Gyd I roi sign lawr. Zoom, zoom. No! Yes! Yn credu fi di meistroli fe nawr. O! A wedyn fi'n redeg mewn I fe. Dyl ni ddim siarad mor gyflym. Oh, ridiculous. Oh, na. Ofnadwy. Right. Zoom, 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 zoom. Yeah! Oh. Yes. Oh, Oh no! Get up! Get up! Finally, there was landing! Oh! nes ti technically cerdded mewn ie hefyd. Yeah, fi'n gwybod. Yeah, defnyddio rhywun arall fel shield. Fantastic. O, nes ti fawr hefyd. Right, fi'n mynd I. Oh, ie, mae un hwnna ar llawr. Green yn ar y llawr yn dangerous. I am your father. Oh, ges ti fi. Yn lobby level. Oi, edrych hyn! Oh my Hwnna'n god, dual cool, ti'n gyda wielding! doi. Oh no! Cadw I ffwrdd y tŷ, bai? Whoa. Just dual wielder. Oh! Oh no! Oh dear. Challenge of music. There, I'm around there. Oh! Come on! Yeah! I have the power! No! When you just grell to celebrate, however. Murdered was celebrating. Oh! Mae'n funny, achos ti'n gweld golwg just rhywbeth really... Just a lightsaber yn dod tu ôl I ti. Oh, God. Wow. Na. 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 Okay. Oh no! Oh, damn. Tripio dros y blooming thing. Oh, he's dual wielder eto. Tapped it, really just read it before. I have the high ground. Aye, the ventral cannons. Oh, gosh. You need to Right. set a standoff now. Some more grand rally again. Falle bydd chi'n aros am dipyn. Na, okay. Na, fi di wneud hwn yn cwpl o weithiau. Fi di lladd pob un o chi. So, yeah, there we go. Boom! Ah. Un swipe bach o Kevin na ti. Oh, naeth ni lladd ein gilydd yr un pryd. Good. Great. It's just a head up. Oh, right.
Mae'n 2 Fi yn munud hoffi i 10 sut- nawr. Ie, fi'n credu ni allu rapio fe fyny nawr. Beth wyt Ond ti wedi mae dweud? wedi bod... No, nes i dweud, mae'n ffynnu, mae'n swnio fi fwy fel sŵn lawnmower pan chi'n mynd agos i'r lightsabers. O na, go on. Ie, nawn ni gorffen fan hyn fi'n credu. Ah. Mae wedi bod yn good. O, chwaith teg. Oedd y doi... Oedd hwnna'n dewis really da ar un Star Wars jyst i gorffen e, achos mae fe'n eitha amlwg chi jyst yna i lladd eich gilydd sydd yn good. Oh. Wel, mae wedi bod yn stream really dda heddiw. Really Yeah. hwyl. Ie, da Ie. iawn. So gobeithio mae pawb wedi joio chwarae. Ac gobeithio bod pawb wedi joio gwylio hefyd. Ie. Yep. Wel, Ie. ie. A bydd ni'n gweld i gyd yn y stream nesa. Cool. Hwyl! Iawn, pob hwyl. Ta-ra.